President, akhe ro district ni president, akhe tere chini YTF ni leaders rok, roni zonal chairman, TWF ni joto phainai, akhe jaga jaga ni je sal samphani phainai rok Koiphang area ni joto borok rokno puila o hambai. Ang koyekta point se sanai, mamwi khe chini swkango je kwbangma kok samano khnaha, je Tipra Motha Maharaj ni netritwo o Tipra Motha 2021 ni bisingo, 19 ni bisingo chwng phaiye tini jora 4-5 bosor. Bo chikonsa party, mane chini keha chutto ekta party, ancholik party. Bo party onek somoyo chwngno sao chikon party, chuto party. BJP rok khe biswa manani, mane, boro party. Te biswa manani boro party, sob somoyo brani bokta rok, brani speaker rok sao, brani neta rok sao je Tipra Motha tao khe chwng se number one dushman. Khe aswk boro party brang to chwngno kri tonma kauya. Tar mane Maharaj no kriha, Maharaj ni warriors no kriha brang. Abo se signal. Tini o BJP ni number one sotru jodi Tipra Motha ye brang sikar khe mingkhe, ang sao Tipra Motha no borok kriha. CPM no pho borok krisiya, Congress no pho kriya, CPM kintu national party, Congress pho national party. Kintu CPM bai Congress no borok krisiya, Tipra Motha no se borok kriha. Aboni ortho le tma? Tar mane Tipra Motha agami dinno sorkar o achuknai ebong kwplai wngnai, Tiprasa rok tre chup khe tongya. Abo se signal. Abo nang norom tangdi, durbol tangdi, jara chini karyakarta chini grassroot o tangnai, grassroot level o jara samung tangnai, monitoring committee o jara tongnai, primary level o booth level committee, election management o committee, bibhinno store store committee o je tangnai, chini karyakarta, chini je samung tangnai rok, warriors rok, nrao nai ni request bo se, nrao durbol tangdi, BJP chwngno kriye to grassroot o bra hamaya. Chakma mui mole chini agenda sobche important. National party rok borok national interest no twiye bar bar sao, chini ancholik party bai national party ni different bono. Ancholik party ha sob somoy nijeni local ni issue no, local ni demand no twiye kau sao. Tini sobche boro party, tini BJP sorkar, chwng allied partner. Topho chwngno sotru hi jehetu mane ha, chwng pho borokno sotru hisabe no chwng accept khenai, grohon khenai. Chwng challenge khenai BJP bai. Aroni ta kridi, bo ang nano sao, khe tre tre kau, je chini script ni bicharo. Kaubru, Kaubrok, jekuno chini indigenous rokni bhasha, Maharaj to bar bar sato chini odhikar ni kau. Nang joto sio je chini agreement ni kau, land ni odhikar ni kau, language ni bhasha ni odhikar ni kau, nini administrative empowerment, financial empowerment, direct funding rok, onek kisu historical chini je history place ni bumung rok, chini jaga bumung rok, joto preserve khe bai Maharaj to chini bai thansa khe tongye chwng chini maithai no, chini odhikar no tibiyani bai bar bar chini Maharaj chwngno dagi. Aboni bai no chwng sao, Tipra Motha, na BJP, na Congress, na CPM. Tipra Motha abo dol bai different. Tipra Motha ni ideology totally different. Borok ha vote paimani rajniti, nungno puisa riye, nungno development ni kau saye, nungno chakri ni kau saye, nungno borok rajniti khenai. Kintu chwng ha chini odhikar ni twiye kau sanai, chini odhikar ni twiye chwng andolon khenai. Bubagra bar bar no sato chini bai, Bubagra kuno din bini bai saya. Bubagra chini Tiprasa rokni kaham bai sao, Tiprasa rokni bhobishyot bai sao, next generation rok bai kau sao, ebong Bubagra bung saisung bai fight khe. Tini 3-4 bosoro Tipra Motha jebhabe strong ha, trebo strong khenai boye, one united North East, one North East, tao je prochar wng tongo, laithani 27 tarikh o Maharaj ni netritwo pura North East, entire North East ni indigenous rok joto ek wngmani bai suruat ha. Agami dino tre se strong nai. Amo bai nang kriye ta tongdi takhurok. Bo Bikash, Tribal Affairs Minister, chini Bikash babu. Nono BJP wngya khe, mane bono challenge khe khe town kukhum dege khunai bo. Ba, musu sahos. Town maha te no se onek chinta ma kho, karon bo town bo prai do. Kintu nole bro no taiye se, bro no se kukhunai khe, musu jora dapot khla bini, musu jora proud. Koi din bai abo proud. Bikash ki 5 bosor permanent bai de Bikash. O ki Tribal Affairs Department bini permanent post de. Bo je abo kau samo. Ami aboni ma kau rok chung bari khe mane ninda khe. Boni ma chung Tiprasa rok aboni ma kau bai krinai ma jariya. Nang khe chung biskang thwi rinai. Chini language no spo daijo khenai. Chini bhasha no spo swikriti rinai. Doctor Manik Saha de rinai bo. Bo de chini bhasha no sanai. Bini no Doctor Manik Saha ni kitchen no ma mui songnai. Ang de ki din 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 khenai. Na bo de khenai. Aini nogo ang ma mui song chanai. Ang se nirdarit khenai. Ang se decision lanai. Bo de sanai je chini bhasha no nung se ma khenai. Bo bhasha se ma wngnai. Nini Ingraji bhasha bai wngya abo foreign language. Jodi foreign language no na accept khemaya khe, no official language, English je language no na official language ye recognize rimo sara Bharat borsho. Abo official language no delay khedi, omit khedi. Jodi BJP rok Roman script no asu chaya ba Ingraji bhasha no asu chaya khe, nang nini bwsa rok no English medium ta phwrwngdi. Nini bwsa rok no English medium ta phwrwngdi. Bidya Jyoti ni joto English medium khemo, mami English medium khemi, mami Bangla medium ni nang English medium o convert khemi. What is the important? Brani pan important wngya abo asu English medium change khema. Tar mane nini bwsa rok khe bo English medium pore sikkito wngnai, aini tribal kongbara rok khe bo Bangla bhasha pore chwng khe murkho khe tongnai. Mane baire ni borok bai kuno communicate ta khe tong. Abo se borok naimle. Bodima rajniti khenai rok chini keha head of the state bo bodima statement rima bahut chaya. Khub mane nindoniyo hinwi borok bhasha. Ami chwng se sanai, chini bhasha no ma bai swinai, English bai de swinai, na nijeni horop bai de swinai, brekhe swinai, chwng se decision lanai. Mami chini decision no mani ya phi. Khe asu je power, chwngno asu jora rajniti thonga Tripura rajyo o. CPM pho same bono rajniti thongo, BJP phai pho bono same rajniti thongo. Age o Congress somoi pho bono rajniti thongo. Tar mane Tiprasa rok nang bar bar rajniti ta thoni. 75 years o chwngno msu rajniti thongye, tini o chwngno bodima obostha o khlaiya. Na lama tongo, na current tongo, na twi ni bebosta tongo, na school ni bebosta kaham o, thangnai ni ADC elaka o msu single teacher bai khe chwng class matang khe ma tongo. Job chwng lamaya, ADC o kuno financial power kwrwi, ADC o kuno legislative power kwrwi, ain swnamani odhikar kwrwi chini o. Council o bill pass khe o ain bai prostab hoyo. Kintu abo through tribal welfare ye state o mahayo governor assent nao, governor ni approve sara o abo kuno ain porinoto wngya, act wngya. Act wngya khe abo implement khemaya, karjokor khemaya. Abo baino chini customary law, land bill, police bill, bangma chini pending tongo, prai 37, 38 ta bill. Jeta chini kongbara rok bai nangmo chini ADC oncholo tongnai rok bai brani bobiswt bai je ain pronoyon khemo ADC ni hoite o tini jora pon pending o. Ek somoyo CPM je rule khe pho CPM ADC o pho sorkar khe o ebong state o pho sorkar tongo, arphuh pho brang bill pending khe toyo, tar mane chono dui achoron, chono second citizen hisabe borok bebohar khe o. Abo bai Tiprasa rok bar bar ta philadi. Unnoyon ni kau sai namo ta philadi. Unnoyon ma khenai no borok. Mami unnoyon nini aini jonogon bai brang budget tibiye Delhi sorkar diyo brang rang lato. Hajar hajar koti taka. Last year ni ortho borsor 32,000 koti taka brang twi. ADC omsu ho matro 800 koti taka. Ke 1000 koti pose kaya nale. Na 32,000 koti twi plus state ni revenue tong, own revenue. Nini cycle ni tax, bibhinno tax collection khe moto abo revenue growth ha. Aboni hisab sara public no jobab rito, hisab no to. ADC no sudu 6,500 koti taka riya. Ai, wai wai sukhe sao 800 koti riha. Proman ridi. Chwng sa tongo ADC no riya hiya matro 800 koti. Bo laithani bosor khe 900 koti 27 lokho matro. Abo bai kma develop khenai. Nwng ADC sorkar no blame khe o, Tipra Motha phaiye kichu khe maya. Tipra Motha o chakri pho lamaya. Bekhe chakri lanai chwng? Education department o chwng chakri lanai nao. Forest department o lanai nao. Agriculture department o lanai nao. Bibhinno department o chini tao vacancy post bangma chwng. Even police bill pass wngya, kuno mote pass wngya, police rules na paya. Abo langma pho chwngno lariya. Mami brang rang riya. State government chwngno rang riya. Mami khe chwng khe state ni thang budget bikhari dikhe se nai nao. Aboni bai chwng direct funding ma sayo. Amo se Maharaj agreement khe chukti khe direct funding sayo. Land ni bill, tini ono pamoi Maharaj land ni rights, land ni power pamoi sai. ADC o chwng chini oncholo Sixth Schedule ni provision o, Sapta Tohsil ni onujayi o, ADC ni land, khas land, forest land, boni management and control khe mani power ADC ni yao tonma kau. Mami Tripura sarkar, mami kau assembly o, mane assembly o kau twi saya, mami governor no assent riya, approve khe riya, abo bill rono. Aboni bai se tini o ADC ni o land ni power kwrwi. Abo land ni power jodi se tongmani se khe tini o no ang khas land no aini gorib Tiprasa rok no land register khe nini bumung o, nini bumung o land register khe rimai khamu. Land register khe rinai khe brano SDM tiyo chwng proposal hoi rino, state government ni consent no. Mangwi abo problem khe to. Othocho Sixth Schedule ni provision o ain o tongo, Songbidhan o swibo tongo, aboni mote bo chwng kam khe maya. Aboni moye Aboni bai chwng senai naha, joto takhum kurokno ang bono sanlaio, bwskango chwng tre united khe samung tanglainai, Maharaj no loge riyanai, Maharaj no loge rikhe chwng chini maithairok mainai, bwskango tre se strong nai, North East ni joto borok chini loge o pal ri tongo, bwskango chwng tre bo phainai, chwng asa khenai, chini joto takhurokno bwskango chwngno tre pal rinai hiye, chwng bwskango chini Maharaj no tre shoktisali khenai, Maharaj ni netritwo o chini maithairok joto je marok chwng mainai, chwng asao, amo ye chwng jora tongsao, Maharaj ni bo somoyo chwng jodi pal riya hinkhe, ekdin chwng uansukya ka ye bo tre bo jora phainai ya takhurok. Maharaj jodi se tau bo kwrwi hinkhe Tiprasarok oroi poroi himo je kau, sai sing kang kamo. Amo ye Tiprasarok khasidi, jora tongkho, Maharaj no pal ridi, Maharaj no chwng phai ridi, joto rang ladi nang BJP tiyo, je tipo ladi, kintu Maharaj ni kau no khlai Maharaj ni dolo support khedi, abo khe chwng bwskango chini dabirok success wngnai, achievement mainai, chini generation, next generation chwng kaham nai.